Silamɛ kan ka sunkalo kunbɛ cogo di kan ka mun k'a kɔnɔ I bɛ bɔ ni sunkalo I baraji jumɛn ne yɛrɛ bɛna ale darisu de di siti kan dɔgɔkun tɔ bɛɛ fo ka taa se sunkalo ma n'i ma darisu sɔrɔ a bi a ka yafa dɛ n bɛ ka mun fɔ an k'a lamɛn ni hakili ye an k'a lamɛn ni hakili ye kalo a rayon kelen a y'aw jija a ka to ka bɔ bani ne don ne tɛ an ka ɲɔgɔn dusukun lamɛn ne ba diɲɛ bɛ walahi an bɛ retard ba de la retard ba Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛlɛbolo dɔ la ani Bubakar Sidiki u bɛ kɛlɛbolo in na Bubakar Sidiki ye dayɔrɔ mɔmɔ a y'a sɔrɔ Alakira tɛ yen a taara min jaja sahaba dɔ fatu a taara o su da kaburu kɔnɔ a ma sɔn ka Bubakar lawuli kanuba ni kanuba Ala kama a y'i bolo mɔmɔ ta a ma Alakira ye a y'i ɲɛ kɔrɔta a ɲɛ bɛ yelenin dɔ la kɔɲɛ na gosi fɛ a y'i ɲɛ kɔrɔta ka gosi lajɛ a taamana ka s'a sɔrɔ Alakira belebele bɛ kasi la f'a bɔnbɔsi bɛɛ ɲiginna a y'i jɔ Alakira kɔnɔ a ko ka Muhammad n kanubaba a kɛra cogo di a ko Bubakar Sidiki maa kan k'i ka ɲɛnamaya labɛn don min kama a filɛ Alakira ma deli ka diɲɛ yira sahabaw la a ma kɛ ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar n'a jaabiri ma I tɛ diɲɛ kanu malimatu Ala yɛrɛ ko k'an ka diɲɛ ɲini Ala fɛ ko ye a ko k'a ɲuman diɲɛ yɛrɛ duman n'a ɲuman mun ye fɔlɔ ne b'aw yɛrɛ fɛ sanu ko tɛ wari tɛ Ala mago t'o la étage tɛ limaniya min bɛ dusukun na billahi rabbana atina n'a jaabiri ma I dusukun de bɛ ko k'a jɛ k'a ɲɛsin Ala ma ma Ala y'a jaabi Alakira ma ko Ala n balo fantan la I kan fatu a la I kan ni fantan wuli kiyama jɔn bɛ nin duwawu kɛ n k'a ko bɛɛ k'a kɛ a bɛ ko an na wa wallahi ni Alakira lawuli k'a jɔ yan bi an bɛɛ bɛ malo silamɛya kɛ anw de bɛ ka girin silamɛya bɛ ka maloya n'anw ye ne ba n t'aw décourager dɛ baara tɛ ka kɛ anw ni Ala cɛla la soju la bɛɛ b'a dɔn ko baara tɛ ka kɛ billahi maa ɲɛna ko tɛ dɛ an bɛɛ ni Ala cɛ soju la an ka sufɛ nafilaw bɛ cogo di an ka seli faridaw an mana an jɔ k'a ɲɛsin Ala ma a bɛ cogo di an ni sigiɲɔgɔnw ka hakɛ dun an n'an furuɲɔgɔnw ka hakɛ an ni kansinaw ka duba hakɛ bɛ cogo di billahi anw yɛrɛ b'a dɔn k'anw ma tile jɔn da tɛ walisogo la Alakira ko musalaka t'a la k'e kana kɔrɔfɔli yɛrɛ de kɛ fiyewu wa foyi tɛ min b'a jurumu yafa fo ni tubira ko fɛn tɛ min b'a yafa f'i ka bɔ a la jɔn t'a la bi a ko Bubakar Sidiki ko k'a bɛ ka kuma in fɔ k'ale ye ɲɛji ye Alakira ɲɛ la wallahi a ɲɛda sanuman ba in f'a ɲɛji k'a bɛ ka jigin de komi orobinɛ Ala ko Mahamadu min ma li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara ako Mahamadu mima wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira wa da'inan ila Allah bi izni wa sirajan munira wa kuntum ahada fa ala fa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matin iqwana wa rafa'na laka zikraka nga belebele kun bi jɔ sufɛ fo ka taa salatu khairu minan nawmi wala jɔlen do a bɛ ka Ala bato a y'a lajɛ an bɛ sunɔgɔ min na wallahi aye kunu aye dusukun kunu ka bɔ sunɔgɔ la ka bɔ kiri na ka bɔ saya la n'o tɛ an bɛɛ bɛ nimisa ne ba n'a ɲɔgɔn ɲɛgɛn diɲɛ na lahara n'i jiginna kaburu kɔnɔ don min nɛgɛnin tɛ yen billahi n'a ye ɲɔgɔn nɛgɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ taa kasi kaburu kɔnɔ ka kɔ kiyama don ɲɛ yɔrɔ ne y'o fɔ aw ye n ko musomisɛnninw bɛ kasi la mɔgɔ kula a tɛ dɔw kɔnɔ ko ye yɛlɛko ye ka kasi fo k'u ɲɛji don tulo kɔnɔ su dɔw bɛ ko k'a ban ne baw fo ka taa baw ɲɛji sira fila bɛ ka jigin nimisa kasi Alakira ko ni hadamaden fatura k'i bɛ nimisa fɛn fɔlɔ min na diɲɛ dugukolo kan ne baw ko munna ne ye n tɔ to Ala ko la billahi o de ye kunnangoyaw la dan ye nka ni finijɛ taara dusukun kɔlen jɛlen a falen kaburu falen don I ka sarakatiw la I ka nafilaw la I ka suturaw la I ka sigiɲɔgɔn ɲumanyaw la la ilaha illallah faqad faza fawzan azima saw la samanti la dafalen filɛ perdi ta kɔfɛ perdi tɛ sara min kɔfɛ o de ye ka sara kɛ Ala jati kama billahi Ala wahada ne ba Ala ma dɔn de a ka bon ne ba ɲɛ bɛ kɔlɔsi la aw bɛɛ ɲɛ t'a la
jɔn dogo n'a bange de filɛ ala ɲɛkɔrɔ ta e dogo n'i bange a bɛɛ b'a tɛgɛ kɔnɔ kabi i mana diɲɛ na dɛ a tilali la i bɛ dogo min a ye baaraw kalasi ala ye sa n'a bɛ furu la a ye furu labato ala kama ni cɛ ye ko k'aw la don min a t'aw tɔɔrɔ hali n'a y'aw tɔɔrɔ a bɛ jɛni latigɛ a bɛ ku ni sigiɲɔgɔnya la n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye n'a m'a dɔn i ye a ku i ka ala ka sara kɔnɔ sara la belebele ye ala ka ye n'i y'a k'a kama i tɛ perdi tɛ min na i jiginnen kaburu kɔnɔ k'i ka sara belebele k'a filɛ nin dɔ in de ka di sa ala walahi i ka sara kɛ ala kama sara fitinin de bɛ diɲɛ kɔnɔ ni sara don min de i bɛna nisɔndiya ka ka taa ala subhanahu wa ta'ala ma ala ja kɛ tɛ maa ka ɲuman tiɲɛ valeur t'a la don bolo ka tɛmɛ o don kan ne b'aw ka dɔgɔ la kaburu bɔlen n'i jɔra kiyama kɛnɛ kan ko baara min kɛra i bolo k'a kɛra ala subhanahu wa ta'ala jati kama wallahi ne ba ŋo dɔ e de ta ye nisɔndiya la dan ye o y'a sɔrɔ kamanagan fɛ kɛ muso kɔnɔma den cunna ka bɔ a kɔnɔ k'a bila sen kɔrɔ a t'a dɔn ko den wolola wallahi ne baw kiyama kamanagan fɛ hadamaden kɔnɔnugu de bɛ bɔ ka cun ka bin dugu ma k'a yɛrɛ kɛ a t'a dɔn k'ale kɔnɔnugu bɔra a ɲɛmaana n'a kɔmaana fɛ aw ka hakɛ to jatigɛ ni siran bolo i woloba bi n'a jɔ i t'a dɔn ne ba ala k'a ko fɛn fɛn bɛ fɔ kiyama ko la k'a misala zara don k'a ka jugu o bɛɛ ye ala ne ba an ka baara kɛ koyi an ka baara kɛ ne bɛ to k'o f'aw ye muso bangana cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ welela kegumankɔrɔba e de bɛ se fɛɛrɛw la hey ne baw an bɛɛ welela nafolotigi fantan senkola e min bɛ seli e min banna seli ma e min bɛ sutura e min banna ma e min y'a kɛ ala ye e min banna k'a kɛ ala ye bɛɛ welela ya hayyuhan nas ittaqullah fatakullaha mastata ay sira ala ɲaw se ko damayira ala bɛ maa se dɔn maa t'i dogo ala la ne ba dunuya de filɛ arrahman wallahi hinɛ fitini hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o ye laharata de hinɛ labɔlen diɲɛ dɔ bɛɛ jɛlen don a la jeliw y'a nɛgɛ ko ninsɔn ni jugusɔn n'a y'a f'i ma kana dɔrɔmɛ d'a ma a y'i nɛgɛ joli b'a bolo alo a ye compteur lajɛ dɛ ninsɔn ni jugusɔn ala wallahi aw k'a lajɛ ala ko tala bɛ damu min na diɲɛ na ni masa arahamani tɛ jɔn bɛ se ka nin kɛ maa min ye ala dɔn ka kɛ ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ dala dumuni t'a bolo k'a dun wallahi selibali kɔrɔ dalen don lɛdenni ni lɛbaw dalen don sɛ cɛla k'a ɲimi ne ba nin tɛ ala ka hinɛ dan ye diɲɛ in tɛ yan hinɛ fitinin o de y'a to valeur t'a la wallahi barika t'a la ala subhanahu wa ta'ala a k'a ye diɲɛ da k'ale y'i kɔ don a la ne ba kana diɲɛ ɲini dɛ bilahi a ye ala ɲini ala bɛ diɲɛ d'aw ma groupe la den kelen kelen bɛɛ lajɛlen aw b'a dɔn n da ma fɔ nin kɔ wa n bɛ sa n tɛ fɛn wɛrɛ yira aw la n tɛ diɲɛ yira aw la abada si min bɛ na ala ta don yanni n ka sa ko nɔnabila ka na n tɛ diɲɛ yira aw la bilahi n'i ye diɲɛ yira aw la don o don ala bɛ n halaki o don layidu don n tɛna diɲɛ yira aw la ne ba diɲɛ tɛ dume valeur t'a la ne ba wallahi sanga t'a la dawula t'a la fo ni mɔgɔ min ye ala ɲɛ siranɲɛ ta wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa n tɛna fila yira aw la dɛ jamais an jara ala de kan wa an bɛ saw ala ko ka bi iznillahi rahman n'i ye diɲɛ yira la an bɛ na nimisa dɛ parce que don dɔ la sɔgɔma kelen an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn bilasira kelen kelen an bɛ dume amu ala innama dunya huwa dhullu wa nadam wa mal hayatu dunya illa mata'u ne badenw la ilaha illallah muhammad rasulullah domina ala bena mankan bɔ ayna almuttaqun ala ɲɛ siranya jɔn bɛ siti mɔgɔ y'aw jija ka y'o la a ye sirala ɲaw ni ala cɛla la dɛ billahi namasa ngo maa bɛ ko dilan ni ala cɛ dilan fɔlɔ subhana ala kɔlɔsi a b'i kɔlɔsi a kɔlɔsi i b'a sɔrɔ i ɲɛma ni bɛ deli k'a kelen deli hali diɲɛ bɛ farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ ko dɔ kila ni ala ma sɔn a tɛ kɛ hadisa jɛlen don ala k'an da ala la ala k'an bɔ setanɛ bolo wa diɲɛ ma kama a ma foyi bali diɲɛ kɔnɔ dunuya mɔgɔ tu a ye daji to a kan a y'a fɔ ko mɔgɔ dunuya
ama foyi bali billahi ni donna ka hadamaden ni hadamaden dɔw daminɛ cɛɲa ma dɛsɛ jɛɲa ma dɛsɛ bonya ma dɛsɛ hadamaden foyi ma dɛsɛ ka to tigi sirilen dalen billahi banakɔtaga bɛ ka bɔ a nu n'a da fɛ ala i tɛ tigɛ i ka cɛɲa la f'i k'i da gilasi la n ko ɲɛda mana bɛ ɲɔgɔn bila de billahi cɛɲa in tɛ a kana cɛɲa yira ala la de a y'aw ten turu a k'aw dusukun yira ala la a kana nafolo yira a la a mago t'o la o ayi min da ka di la dɔ i k'o kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ i ka t'o sɔrɔ ɲɛ kiyama n'o tɛ billahi a mago t'olu bolo a mago t'i ka so ɲuman na a mago bɛ mun na i ye baara jumɛn kɛ ni ala ye an ye baara jumɛn kɛ mun kɛra aw kelen kelenna aw k'a jateminɛ san 30 san 25 san 26 anw b'o de la wallahi silamɛ dɔw donna silamɛya la san 6 olu salen larusi yɛrɛ yɛrɛ la san 6 silamɛya nka billahi anw san 30 de bɛ silamɛya kɔnɔ bi dɛ hali sisan anw dusukun bana tɛ dɛ anw dusukun salen de don an bɛ taa baga su ma dɛ su ma foyi kɛ a sara a ta banna anw yɛrɛ de kɛra su ye dusukun sara pewu an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na yan ko sutura in dun donna dɛ i bɛ dɔw kama alhamdulilayi bamakɔ silamɛmuso masha Allah hakika bɔ k'a jɔ i t'ali tan sɔrɔ masha Allah tabarakala i ni ala cɛla so kɔnɔ i ka sufɛ nafila o ye kalo kɔnɔ e jɔ e sera ka su joli kɛ jɔli la o jate Umar ye mun fɔ a y'aw jate bɔ yan'aw ka se ala ka jate bɔ ma a don ya a ye diɲɛ bila billahi ni ye diɲɛ bila don o don ala b'a yɛrɛ yiri la an ma diɲɛ in de to yen koyi diɲɛ kanu in de kelen don k'an malasa diɲɛ nafolo a fini a sanubaba a waribaba alakira sallallahu alaihi wasallam ko sabaw ko alakira ma deli k'a f'ulu ye a ko dɔn a ye kɛ hɔrɔn ye a k'a kɛ tan a ka wɔsi ɲini a ka tutu alijanna la aw wasa nka alakira m'a fɔ maa si ye ko miliyari ɲini diɲɛ wa ni sabaw bɛ sigi baro la k'a ban i t'a maa da diɲɛ kɔnɔ ko saba dɔ bɛ n'i jɔ ko alakira ko ni bɛna etazi jɔ k'a bɛ kɛ cogo di ayi o bɛ n'u jɔ a ma de ko alakira lahara bɛ sɔrɔ cogo di kaburu bɛ sɔrɔ cogo di alakira n'an taara kaburu kɛnɛ kan n'an taara lahara kɛnɛ kan a bɛ ko bɛ kɛ cogo di u ka question bɛ lahara ko de ye anw t'a lajɛ kɛ maa 100 b'i wele telefɔni na a kuma tila bɛɛ cɛ ko kuma ni an ye kasi in kɔni na su tigɛra anw tɛ kasi kan bɛ kɔrɔfɔli la anw tɛ kasi k'anw dɛsɛra ka sufɛ nafila seli anw tɛ kasi ko wari b'anw bolo k'anw dɛsɛra ka ala ka diinɛ dɛmɛ anw tɛ kasi billahi ko ala farida seli dɔ la ne hakili taara yɔrɔ wɛrɛ anw bɛ kasi de k'an ka su tigɛra diɲɛ ko tɛ kasi an ka kasi dɛ ɲɛnamaya taa cogo dɔ don nka billahi ni m'i ka akida n'i ka dusukunnasiri kɛ ala ye hali o fu in na i tɛ lafiya ne ba y'aw kɔ don diɲɛ na i k'i jɔ i k'i yɛrɛ kun lajɛ i k'i ɲɔgɔnw lajɛ dɔgɔtɔrɔso la i k'i ɲɔgɔn cɛɲumanbaw lajɛ k'olu sara ne bɛ musow dɔn walahi n'u kun bɔra k'u jɔ kare cɛ n'a muso kun bɛ bɔ k'u filɛ de u ɲɔgɔn kun tɛ ye tɔgɔ tɛ d'u da la bi bɛɛ ɲinɛn'u kɔ u kɛra tumu sukoro kɛsu ye bɛɛ ti dut a fara tumu na walahi kaburu tɛ dɛ dɔw salen tile 3 bɛ mɔriku la u ka mɔgɔw ma suma u da bɛ fa tumu na de ka nun bɛ fa a la ka kunkolo gosi ka tumuden bɛ bɔ a kɔnɔ fɔlɔ adamaden de filɛ sa munna an tɛ baara kɛ ala ye ne fa munna an tɛ ala kanu munna an tɛ ala kɛ an ka priorité an halala munna an tɛ ala kɛ fɔlɔ ye la ilaha illallah muhammad rasulullah ne b'a jateminɛ wulada kelen kɛ e da bɔ diɲɛ ko la pewu ala k'an bɔ diɲɛ bolo wa lahara kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ de mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ala ɲɛ kelen ye dɛ a ye da o la wa an bɛ nin baara in bɛɛ la ni dogolen miskala zara bɛ maa min bolo i bɛ fu la dɛ a fitinini a miskala zara filankafoya n'a yɛrɛ ka baara la an tɛ sɛgɛn fɔri la la ilaha illallah wahadahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ne ba la ilaha illallah sɛbɛnden tɛ se la ilaha illallah ne ba ta fo tɛ se la ilaha illallah nasiji tɛ se la ilaha illallah buguni tafe tɛ se la ilaha illallah siriku tɛ se la ilaha illallah walidenw kulo ka sangelen tɛ se
La ilaha illallah bolo kasangele me daga kono do bolo. La ilaha illallah tulubarate se. La ilaha illallah he neba ala ya kelenye fata'ala Allah malikul haqq. Ma feji kono femi kabo komi ala madai nya kono herebe damina komi ala kada ne madai nya kono ne baw billahi suma talo ya fabe damina komi ala kada hina dati nya kono dami babo ande ala ke kemede muso msena ngina na kambe krefe kuma mi fo che so kono ka shuka ke dude on ka shuka kisna muso ka ko flanka fo yado aban kono do ko doma ngo doma kan do ngulu ala lo mala mawde ake kuma umbe aselilaw ala kan boy iblisa bolo ala kan ga baro qalasi ala yere misqala zarabe jate flanka fo ya fe eneba he na ala mahina na ma no kiyama wallahi ni ala mahina una ni ala mahina una na mahina nyini amman no wati no ya malmatungo ala ko kai hine masai ngenge nyina na tasuma so wolom flag la mungama o pa ya gla ka datu do ko fuwa fo ka jawlo teke ayada mu kama kana gele ni kati gele ali mushiku hasidi bensen koni majugu sutu adombalia ma kofola ngo soda be o kerenkerele no masogo nyimina o de kama sodo be tasuma kono a kerenkerele de mamunu be mausogo nyimi uluka so de yenyi arabo nyana kono fin chien million aw ka jatemine sangolo ni dugukulo ala adakle wora tasuma so ala glace en wasaba ne ba ne batara ko amba Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan tauhidu sabati ala ka kifini ne woni barka andina kili mine ka bla nyumani hera la ka ke kira kan sallallahu alaihi wasallam anaka so dungo anaka sahaba nyuma ani to nyuma munu tugo apo foka tase nya wuli do mamba fo ngamina ya rabbal alamin abado wakati ka su ni ko mo ka bote bo dama mi yere ne wele ka be sira fe aka chanya tout la folo peut-être dans sera ko fela di mo be na cha wakati ka su ibado mali anta lankira retard ko fona la hina to laydu kama an fana chama be joyede ambe bala malmatu na kalando ambe be nay na mi ko kaka na ko 14h ni 16h tay to tigi la hara joda sebene mi ka gasa kono ana ka négliger ko dugu ba ambe bala koy wallahi ambe de bala wo oda ko mo kan ga ya fanyi cha ala fe parce que vitamine ni mi to don ka fo ni ma bo la do sa ko 14h a aussi ala 16h ko fe aya la je o tuma de mawbe na bo tellement ni laydu négligé ala ka ko dunya wuli tamasire ko laydu ntay laydu de be bampeu adama de umbolo ame ya fanyina ala fe aka ya fambe made aka hinana aka boda kanye ne baw komi darsu bina kaka gupuka darsu bina kaka seminaire bina kaka nga kumanye blado halinte do nga darsu kono sungalo to ya fakalo hine kalo ka horonya ka bota sumana kalo bato chama kalo ziku kalo kwane kana kalo nebo ki eretige dunuya la ka tubi ka segi alama kalo ka hine fantaw na kalo oda atoni ala kuma sumbla amai ko chama de be sun kono ngane ba hakli do ka di joma ki ka kongo nene de wallahi dube bamako lute kle sabake ka daga siga du chama halanta hakedo ngima na mo do yede ni tari siga dumini kuna ite se ka du ka shibinye inye jibola ite se ka du ala sunke de kan ngamiri afana sunke ko tendo de wallahi dama mi be bamako na do ye kle la du no ke so afana so te daga ka so ka cha ado be ji de du de o makai ji mi angandanga alamine jombe nya kono sundirima de kika mirulula sundirima suntira ko yafa kalo ala be yafe manga kika yafa nyini sigi nyoron fe kansma fe sina fe teru fe jenyoron fe kabila fe ifu ke fe sigi nyoron folo sungale be donka baka oni fu ke joli to dati ganda la ilaha illallah koni maketa ko sungalo musakate so ko selma finite so ko menta balaw damne kabi sungalo damne ko femi to ko yafa kalo ni baraji kelen ka kona do be ta baraji bakelena ala ko kona ya le ja ka ba doubler ka tripler faut que c'est milliards de milliards baraji ma sungalo
niko astaghfirullah sungalo la baraji bakili niko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim baraji bakili kile shia kile nga mushriku sentala de ala ko mami ko ka soli ke kira ka e mu fo ya ayyuhal ladzina amanu ko dogolen te mi bolo ke jigite fo e fo ala anga ko ana infam koy nanya ke noir sur blanc kala ya mbebe nimisa ayi ko laje ko la shite be bolo dusukun contrôler la ko la shite be bolo est-ce que mi meziku la yi datuwa wali kuma yi damine ka bwala ko kankana ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ kuma tɛ galon ma an bɛ ziku la an bɛ galon dilan na k'a monter téléphone na k'a di ɲɔgɔn ma ka taa la ilaha illallah muhammadu rasulullah ne ba sunkalo a bɛ kunbɛn ni min ye i k'i sanuya kɔnɔna na i ka sɔrɔ ka na kɔkanna na i k'i ni sanuya fɔlɔ i ni ne ba n'i ko k'i ni i ni dusukun sunkalo a tɛ daminɛ ni foyi ye fɔlɔ i ni dusukun k'a sanuya ka katara Allah subhanahu wa ta'ala ma fɔlɔ ne ba a ye ni ninnu lajɛ a ye dusukun ninnu lajɛ nɔgɔ min b'a la kana sɔn ka don sunkalo la k'a sɔrɔ hasidiya miskala zara b'i la k'a sɔrɔ bɛnsɛnkɔniya b'i la k'a sɔrɔ i bɛ kɛrɛfɛ kuma la k'a sɔrɔ i bɛ dɔ ka kuma la sɔgɔma o sɔgɔma a b'o kɛrɛfɛ kuma kɛ ko ni Ala ma hinɛ la dubasigi ma nɔgɔn dɛ Ala ka hinɛ de bɛ far'a kan ntɔ hali n'i ti kuma n'i bɛ yan i bɛ kuma nka Ala hinɛ n'i la tuma dɔ la i b'i da de i b'i mankun i na gasi dɔn i na Ala gasi tanga wallahi a jateminɛ sun ka gɛlɛn cogo min nka Ala tila ko dɔw sunna de sun jala bilayi kɔngɔ jala ni minɔgɔ jala bagaji kelen o ma sɔrɔ o ye sun fasɔn jumɛn ye a bɛ sun na a da bɛ wali kuma bɛɛ la a bɛ sun na a bɛ misigi lamɛn la baroni k'o bɛ sun tɛmɛ ale kan ne ko kuranɛ ma sun tɛmɛ e kan hadisa ma sun tɛmɛ e kan e ka taa azikaru kɛ o ma sun tɛmɛ e kan e ka Ala masɔli kɛ o ma sun fo misigi dɔw yɛrɛ mana sun daminɛ fo ka taa sun tigɛ o bɛ tele kɔrɔ feuilleton lajɛ filimu dɔ bɛ bɔ a la dɔ bɛ k'a la ayi jeli ninnu kɔni ye la ilaha illallah o de y'a to ale k'a ka hadisa kelen a ye maa caman ma misigi lamɛn na bilahi nkalon t'a la a k'a donna tasuma kɔnɔ a ye muso dɔ ye a fankelen lɛ ye fankelen wulu ye minnu fana b'a kɛrɛfɛ lafiya sa a ye lafiya kan ayi lafiya ne baw ala kira ko Jibrila sallallahu alaihi ko nin fana ye jɔn ye a ko ala kira nin ye manton labanw de ye a ko i ɲɛ bɛ minnu jenitɔ la a kɛrɛfɛ u lɛlama ni wululama dɛ minnu b'a lamɛn dɔnkilidala yɛrɛ filɛ a fankelen lɛ fankelen wulu ye a nɛn bɛ bɔ yan ka Amérique sɔrɔ bilahi lahara dɔnkilidala natɔ ani dɔnkilidala ni min b'a lamɛn ala b'i fofo i nɛn de kan ka na k'a ka jan kilomɛtiri joli ye atakbir Allahu akbar n k'an ye nin de kɛ tulonkɛ ye bi parce que a ka di mɔgɔw ye min ka di Ala o de fɔ hali n'an kunkoloden bɛ sɛgɛn an tɛ nata maa la an tɛ siran maa ka ɲɛ ka taa ɲɛ bilahi hali n'an bɛ sa an bɛ nin fɔ maa ma sara k'i to dɔnkili lamɛn la i tɛ Ala ye dɛ nka bilahi a ye telefɔni kɔnɔna lajɛ écouteur ni bɛ bɛɛ bolo maa min ye Ala ɲɛ b'i la dɛ min bɔra jahadibi la bi a ka dɔgɔn dɛ a joni bɛ bɛɛ bolo a ka so kɔnɔ sisan u ye min kɛ sanga wuli a écran plat 32 bɛ bɛɛ ka soju la k'a tɛ fɛrɛ salon na a bɛ taa haramu tɔ lajɛ yen bilahi ni sunkalo bɔra k'a ban k'e sɔnna ka misigi lamɛn ne ba an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ galon kan i ka sun b'i ka da la i t'a ta Ala mago t'a la maaw bɛ ka sun kɛ hali olu ɲɛ tɛ bɔ kuranɛ la ko maa dɔ bɛ kuranɛ jigi siɲɛ joli sunkalo kɔnɔ e bɛ misigi lamɛn e ma se ka keleya dɔɔni ko o de y'a to Ala ye alijana da fo 8 dɔ bɛ kelen na kɛ dɔ bɛ fo sankolo 7 kɔnɔ a ye kelen e ka su k'i ta kɛ misigi lamɛn ye e ka su k'i ta kɛ daga sunɔgɔ ye k'e tɛ se ka foyi kɛ e kana se ka ci kɛ e na dɛsɛ ka kuranɛ kala e na dɛsɛ ka hadisaw kala e na dɛsɛ ka zikiriw kɛ bilahi Ala i tɔgɔ ko i bɔnɛna an bɛ girin ni pomo ni orange ko k'a bɛ pomo na fan bɛɛ Ala ka pomo natɔ tɛ a tɛ wuli
ko promo joko flashu kono abe se ka ke sababu ye ki se aljanna firdausi ma lailatul qadr ba kono aya nyini ni sebe ay dakasnoro dabla sungalo ina sungalo min na to fle ay ni sanuya ay du sukun sanuya ay ya fanyini aw sigi nyogon fe aw kaw yere ni ay kele ko ba ay datigenda la ko ban ay datigenda la ko bande ne baw ne bade o nyata inte ale te laba ay ya fa sigi nyogon ma aka ya fa balima ma aka ya fa fu nyogon ma ni kibe cheka jumu da nya ko billahi kiyama joda o teteme abeta kle gaila atenyu manke chemi be nyumanke bi o kadon nga wallahi chemi fana be nyumanke isabe Allah subhanahu wa ta'ala bulu ikabri kuna ko la hajodo ko ala ka hake de hake wala samantie itena soatu tige jiya kono fo ala ki ka hake kelen mine mo do fe ka di wada to snala ni snai tonyo sabali ni kansna ni tonyo sabali ala te jito nono na de ne ba wallahi ate jito nono na wa be ju sa nyana ka ko la haranye ala kira do sera madonola akon sigi nyoga ye ni kena kuma chara ka chaya ako wallahi be kami foni nyedo ta foki sate yele sanfe atike maoma ni ka kutu ala bolo subhanahu wa ta'ala maoma ne sabalila isigi nyoga ko ka ya famu ma ne ba fo ala ki blue sanfe ko to ko ala etage sabadi ma de yora on yere fe ko ne ko ni ngala bango jugo kali dukele kamo so ama labango jugo do labanju ko jugo ko mo mi saraka so ni mania mi sala zarata duskuna nyende to ko kunango ka kunango ba sara ma so so bita nyini nga soko de la foto ba fa la ko denta bolo ka kira e bo fusa fuye billahi kalumfi ne ba ni sara ka so ni alamandi e de kira bo fusa fuye kasani alamandi hali kungana na jinya kono ema hada madeba fo we ala ya laitani hal nekna ke boye ya laitani kuntu ala hal nekna ke boye hali ngana da jinya kono de ngoy ay juguma mike ne baw ne badum la ran sara sera ame wula ame ala ka hake dafa ame sigi kana sigi yoro la inshallah yani bajalo ka jigi kuma dama ni ka ke kuma nye blay ka so ka kuma seme anga bajalo anga seida ba ananka numbaga ba anande me baraka inshallah subhanahu wa ta'ala ka dinema ame so ka kuma seme la bi iznil rahman amba fo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa